מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ה עמוד ב'. זאגט די גמרא, מ'טאר אנהייבן מיט די צוויי פינטלעך, תנו רבנן, שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, זיבן טעג טאר א מענטש נישט האבן חמץ אין זיין שטוב. פרעגט די גמרא לכאורה מה תלמוד לומר, וואס קומט די פסוק מיר צו זאגן? והלא כבר נאמר לא יראה לך שאור בכל גבולך, איך האב דאך א צווייטן פסוק, וואס יענע פסוק שטייט שוין לא יראה לך שאור בכל גבולך, פשט איז בכל גבולך, ליגט שוין אינעווייניג אין דעם בבתיכם, און ממילא לכאו' דעם ערשטן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם איז איבריג, איך דארף עס נישט האבן, ווייל אז דער צווייטער פסוק זאגט מיר שוין ולא יראה לך שאור בכל גבולך, איז דאס פשט איבעראל, דיין שטוב איז דאך נכלל אין דעם, אויב אזוי פרעגט די גמרא פארוואס דארף איך האבן דעם פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם? זאגט די גמרא אזוי, לפי שנאמר לא יראה לך שאור, ברענגט די גמרא יעצט א תירוץ, איז די רישא זאגט אזוי, וויבאלד שטייט אין פסוק לא יראה לך שאור, וויבאלד אין פסוק שטייט אז מען קען נישט זען שאור, אבער שטייט לא יראה לך, דו קענסט נישט זען, זאג איך דרש'ן איך אזוי, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים, דווקא דיינס טארסטו נישט זען, אבער זאכן וואס באלאנגען צו אנדערע מענטשן, דאס קענסטו יא זען, ושל גבוה און אויך טאמער ס'איז חמץ וואס באלאנגט צו הקדש, נישט קיין שום פראבלעם, ווייל אין פסוק שטייט דאך נאר ולא יראה לך שאור בכל גבולך, פשט איז לך מיינט דווקא דיינס, אבער טאמער ס'באלאנגט צו אנדערע מענטשן, אדער טאמער ס'באלאנגט צו הקדש, נישט קיין שום פראבלעם. ממילא וואלט איך געהאט א צד צו זאגן יכול יטמין ויקבל פקדונות מן הנכרי, כ'וואלט קען מיינען אויב אזוי, וויבאלד ס'שטייט ולא יראה לך, פשט אז דו טארסט נישט זען, איז טאמער איך נעם מיין אייגענע חמץ, און איך גיי עס צודעקן, איך גיי עס מטמין זיין, איך גיי נעמען א כלי איך דעק עס צו, אדער ויקבל פקדונות מן הנכרי, אדער א גוי וויל מיך געבן זיין חמץ איך זאל עס אויפהאלטן, לכאורה מעג איך עס האבן, ווייל ס'איז נישט לא יראה, וטאמער ס'איז טמון זעה איך עס דאך נישט, און פון די גוי נישט קיין שום פראבלעם, ווייל ס'איז לך, דאס איז נישט מיין חמץ, ס'איז זיין חמץ, אויב אזוי וואלט איך געזאגט אז וואס, אז טאמער איך וויל באהאלטן חמץ, אדער טאמער די גוי וויל מיך געבן חמץ אז דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. תלמוד לומר אויף דעם זאגט מען די צווייטן פסוק לא ימצא, אז וואס, אז שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, אין דיין שטוב, ממילא דרשן איך פון דעם אז וואס? לא ימצא ס'טאר נישט געטראפן געווערן, און ממילא זאג איך אז וואס? אז דו קענסט נישט נעמען דיין חמץ און גיין עס צודעקן און זאגן איך זעה עס נישט, ביסט גערעכט אז מ'זעהט עס נישט, אבער נמצא איז עס יא, ס'געפינט זיך יא ביי דיך אין שטוב, און ממילא דארף איך האבן דעם אנדערן פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם איך זאל עס נישט טרעפן, צו זאגן דו קענסט נישט מטמין זיין, דו קענסט נישט באהאלטן א חמץ, אויך קענסט נישט נעמען חמץ פון א גוי און דאס האלטן, ווייל למעשה איז עס מצוי, ס'איז נמצא ביי דיך אין שטוב. איז פרעגט די גמרא, לכאורה אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו, ווען זאג איך אז וואס אז איך קען נישט נעמען פון א גוי, דאס איז דווקא אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו ואין שרוי עמך בחצר, פשט איז אז איך האב א פרעמדן גוי וואס קומט צו צו מיך און ער זאגט, נעם מיין חמץ ביי דיך אין שטוב, אויף דעם זאגט מיר די תורה לא ימצא, ס'טאר זיך נישט געפינען ביי דיך בכלל קיין חמץ. אבער נכרי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר מנין, פון ווי ווייס איך אויכעט אז איך האב א גוי וואס איך בין בעצם בעל הבית אויף אים, ס'הייסט כיבשתו איך האב אים איינגענומען, זיין געלט איז בעצם מיינס, ער ארבעט פאר מיך, פון ווי ווייס איך אזא גוי זיין חמץ מעג איך אויך נישט האלטן ביי מיך אין שטוב? תלמוד לומר אויף דעם שטייט אין פסוק לא ימצא בבתיכם אז ס'קען זיך בכלל נישט טרעפן אין דיין שטוב בכלל נישט קיין חמץ, און ממילא זאג איך אז וואס אז אפילו נכרי שכיבשתו אז דער גוי בעצם באלאנגט צו דיך, נאך אלץ זאג איך אז דער חמץ איז אסור צו האלטן ביי דיך אין שטוב. און ממילא קומט אויס אזוי, פונעם פריערדיגן פסוק וואלט איך נאר געוואוסט אז וואס, לאמיר צוריק גיין, אז וואס ולא יראה לך שאור בכל גבולך וואלט איך נאר פארשטאנען לך מיינט דווקא דיין חמץ, אבער זאכן וואס באלאנגט צו אחרים, אדער זאכן וואס באלאנגט צו הקדש דאס מעג איך. איי וואס וועט זיין מיט א גוי? אדער וואס וועט זיין טאמער איך וויל באהאלטן מיין אייגענע חמץ? אויף דעם קומט די צווייטע פסוק מיר זאגן, לא ימצא, בכלל נישט, קענסט נישט מטמין זיין, דו קענסט נישט נעמען פון א גוי שלא כיבשתו, און אויך שפעטער בבתיכם אז וואס, אז פון נכרים שכיבשתו, אז אפילו די נכרי איז א חלק פון דיך, קענסטו נישט נעמען זיין חמץ אריין אין דיין שטוב. זאגט די גמרא לכאורה אויב אזוי אין לי אלא שבבתיכם, פון דעם פסוק ווען שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, פשט איז, ווי די איסור, ווען קען איך נישט מטמין זיין, ווען קען איך נישט נעמען חמץ פון א גוי, וואס איז דווקא בבתיכם, ווילאנג ס'איז אין דיין שטוב, אבער בבורות בשיחין ומערות מנין, פון ווי ווייס איך אז איך האב ערגעץ אויף א אנדערע פלאץ האב איך דארטן בורות, איך האב שיחין, ס'הייסט א רינדיגע בור אדער א לענגליכע בור אדער מערות, א הייל, פון ווי ווייס איך אז דארטן קען איך אויך נישט האלטן יענעמ'ס חמץ? תלמוד לומר אויף דעם זאגט מיר די תורה בכל גבולך, די אנדערע פסוק שטייט אז וואס? בכל גבולך, איבעראל, דאס הייסט אז נישט נאר ביי דיך אין שטוב איז דא א איסור, נאר בכל גבולך, ממילא דיין בורות, דיין שיחין, דיין מערות, אלעס איז נכלל אין דעם, דו טארסט נישט האלטן דארטן חמץ. אבער לכאורה יעצט האב איך בעצם דא צוויי פסוקים, כ'האב איין פסוק וואס איך לערן ארויס שבעת ימים לא ימצא בבתיכם לערן איך ארויס דארטן דו טארסט נישט מטמין זיין, איך קען נישט נעמען חמץ פון א גוי נישט קיין חילוק צו ס'איז כבשתו אדער לא כבשתו, שפעטער האב איך נאך א פסוק לא יראה לך שאור בכל גבולך לערן איך ארויס פון דארטן אז וואס? דווקא דיינס איז אסור, אבער אחרים קען איך יא נעמען, גבוה, זאכן פון הקדש דארט דאס מעג איך יא האלטן. נאך א זאך לערן איך פון דעם פסוק, אז די חילוק, די איסור פון חמץ איז נישט נאר ביי מיך אין שטוב, נאר בכל גבולך, אפילו בורות, אפילו שיחין און אפילו מערות. אויף דעם זאגט די גמרא ועדיין אני אומר, בבתים עובר משום בל יראה בל ימצא, בל יטמין בל יקבל פקדונות מן הנכרי, פונעם ערשטן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם לערן איך טאקע אז דו האסט א איסור צו האלטן חמץ, ס'דא א איסור פון בל יראה בל ימצא, ס'דא א איסור צו גיין מטמין זיין חמץ, ס'דא א איסור צו נעמען חמץ פון א גוי. אבער בגבולין, פונעם אנדערן פסוק וואס שטייט אז וואס ולא יראה לך שאור בכל גבולך, לערן איך ארויס דארטן אז וואס שלך אי אתה רואה, דווקא דיינס מעגסטו נישט נעמען, אבל אתה רואה של אחרים, אבער פון אנדערע מעגסטו יא נעמען, ושל גבוה, מעגסט נעמען חמץ פון הקדש, יעצט מנין ליתן את האמור של זה בזה, ושל זה בזה, פון ווי ווייס איך אז איך נעם די צוויי פסוקים און איך מיש זיי אויס צוזאמען, דאס הייסט ווען די ערשטע פסוק זאגט מיר אז דו מעגסט נישט מטמין זיין, פון ווי ווייס איך אז דאס איז אויכעט בבורות בשיחין ומערות, אז די ערשטע פסוק זאגט מיר אז די נכרי טאר איך נישט נעמען זיין חמץ נישט קיין חילוק צו ס'איז שלא כבשתו אדער כבשתו, פון ווי ווייס איך אז דאס איז נישט נאר בבתיכם, נאר ס'איז בכל גבולך אפילו בבורות שיחין ומערות, און פארקערט אויכעט, ווי ווייס איך אז דווקא שלך איז אסור, אבער אחרים איז מותר, אדער גבוה הקדש איז מותר, פון ווי ווייס איך דאס? הייסט פון ווי קען איך ווייס איך אז איך קען נעמען די צוויי פסוקים און צוזאממישן די צוויי פסוקים און זאגן, די איסור פון שבעת ימים לא ימצא בבתיכם גייט אריבער אויפן פסוק ולא יראה לך שאור בכל גבולך, און די קולא פון לא יראה לך שאור בכל גבולך, דאס נעם איך אריבער אויפן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם. אויף דעם זאגט די גמרא תלמוד לומר, וועגן דעם שטייט אין פסוק שאור שאור לגזירה שווה, אין ביידע פסוקים שטייט דעם ווארט שאור, קום איך זאגן איך מאך א גזירה שווה, און איך זאג אזוי, נאמר שאור בבתים, שטייט אין פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, ונאמר שאור בגבולין, אין צווייטן פסוק שטייט אויך ולא יראה לך שאור בכל גבולך, שטייט אויך די ווארט שאור, און ממילא זאג איך אז וואס? מה שאור האמור בבתים עובר משום בל יראה בל ימצא ובל יטמין ובל יקבל פקדונות מן הנכרי, אזוי ווי לגבי דעם ערשטן פסוק ביי שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, זאג איך אז דא א איסור פון בל יראה בל ימצא בל יטמין און איך טאר נישט נעמען פקדונות פון א נכרי, אף שאור האמור בגבולין, די זעלבע זאך גייט אויפן אנדערן פסוק, און איך זאג עובר משום בל יראה בל ימצא בל יטמין ובל יקבל פקדונות מן הנכרי. יעצט ומה שאור האמור בגבולין, שלך אי אתה רואה אבל אתה רואה של אחרים, די קולא דארטן וואס איך האב אז טאקע דיינס טארסטו נישט זען, אבער זאכן פון אחרים, זאכן פון גבוה מעג איך יא זען, זאג איך אז דאס גייט אויכעט, און איך זאג אף שאור האמור בבתים, שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, ממילא נעם איך דעם שאור שאור, און איך זאג איך מיש אויס די צוויי פסוקים, און איך זאג די חומרות וואס איך האב פונעם ערשטן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, די חומרא אז איך טאר נישט מטמין זיין, די חומרא אז איך טאר נישט נעמען פון א גוי, דאס עפלייט אויך בכל גבולך, נישט נאר בבתיכם, נאר איבעראל, ווייל די איך נעם אריבער די חומרות פון דעם פסוק, איך לייג עס אריבער צום אנדערן פסוק, פארקערט אויכעט, די קולא וואס איך האב פון ולא יראה לך שאור בכל גבולך, די קולא אז איך קען נעמען חמץ פון אחרים, איך קען נעמען חמץ פון גבוה, נעם איך דאס אריבער, און איך זאג נישט נאר ביי בורות בשיחין ומערות איז די קולא, נאר אפילו בבתיכם, אפילו דו שטייסט ביי דיך אין שטוב, קען איך אננעמען די קולות, און איך מעג נעמען חמץ פון אחרים, און איך מעג נעמען חמץ פון גבוה. זאגט די גמרא ווייטער יעצט אמר מר. אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו, האט מען געזאגט אז וואס? אז אויבן איז געשטאנען אז אין לי אלא אלא בנכרי שלא כיבשתו, דווקא ביי א גוי, וואס פשט איז דו ביסט נישט בעלעבאס אויף אים, אויף דאס לערן איך ארויס פונעם פסוק שבעת ימים לא ימצא בבתיכם, אויב זאג איך אז וואס? האט די גמרא געזאגט גאנץ אויבן איך טאר נישט מטמין זיין, און איך טאר נישט נעמען חמץ פון א גוי שלא כיבשתו. איז נאכאמאל, אמר מר אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו ואין שרוי עמך בחצר, אבער נכרי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר מנין, דאס הייסט די גמרא ברענגט פשוט די לשון וואס מ'האט געזען אויבן, דאס איז געווען גאנץ אנהייב, איז זאג איך אז וואס? איך לערן ארויס פונעם פסוק שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, שטיי איך אז וואס? אז איך לערן ארויס איך טאר נישט מטמין זיין, איך טאר נישט באהאלטן מיין חמץ, נאך א זאך לערן איך ארויס, אז איך טאר נישט נעמען חמץ פון א גוי שלא כיבשתו, דאס הייסט ער איז נישט בעצם א חלק פון דיך, נאר וואס ער פשוט קומט קלאפן ביי דיר, קענסטו האלטן מיין חמץ אויף פסח, זאגט די תורה מנין לא ימצא, דו מעגסט עס נישט נעמען, דו מעגסט עס נישט ארייננעמען. האט די גמרא געפרעגט, וואס וועט זיין אבער מיט א גוי וואס ער איז יא שרוי עמך בחצר, א גוי וואס איז יא כיבשתו, וואס וועט זיין די הלכה מיט אים? אויב אזוי זאג איך אז וואס? איז נאכאמאל נכרי שכיבשתו ושרוי עמך בחצר מנין, האט די גמרא געזאגט תלמוד לומר לא ימצא, האט די גמרא געזאגט אז וואס? דאס לערן איך ארויס, אז די גוי איז כיבשתו פשט איז א חלק פון דיך, דאס לערן איך ארויס פון לא ימצא בבתיכם, אז בכלל אין בתיכם טאר נישט זיין קיין חמץ. אויף דעם פרעגט די גמרא בעצם א זייער פשוט'ע קשיא, פרעגט די גמרא, כלפי עליה, די גאנצע סדר פון דעם מאכט בכלל נישט קיין סענס, פארוואס דו זאגסט מיר אז וואס די תורה זאגט מיר שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, לערן איך ארויס נכרי שלא כיבשתו בבתיכם, צו זאגן ניין אז וואס נכרי שכיבשתו ביי אים איז אויך דא א איסור פון חמץ, לכאורה וואלט געדארפט זיין פונקט פארקערט, ווער איז א גרעסערע חידוש אז דו מעגסט נישט האלטן זיין חמץ, איז דאס די נכרי שלא כיבשתו, די נכרי וואס האט גארנישט מיט דיך, אדער די נכרי וואס האט א חלק פון דיך, דו האסט א שטיקל בעלות אויף אים? פאר וועם איז א גרעסערע חידוש צו זאגן דו מעגסט נישט נעמען זיין חמץ? אוודאי און אוודאי איז עס דער גוי וואס האט נישט קיין שום שייכות נישט מיט דיך. איך וואלט געקענט זאגן, אפשר איז דא א צד צו זאגן, א גוי וואס איך האב נישט קיין שום שייכות נישט מיט אים, אפשר זיין חמץ מעג איך יא ארייננעמען. א גוי וואס איך האב א שייכות מיט אים, א גוי וואס איך בין בעצם בעלות אויף אים, פארשטיי איך בעצם פשוט צו זאגן אז איך קען נישט נעמען זיין חמץ. די חידוש וואלט דאך געדארפט זיין, און איז אסאך גרעסער, אז איך זאג אז אפילו א גוי וואס איך האב נישט קיין שום בעלות נישט אויף אים, קען איך נישט נעמען זיין חמץ. אבער צו זאגן פארקערט אז די חידוש איז אז נכרי שכיבשתו, נכרי וואס דו האסט א בעלות אויף אים, טארסט נישט נעמען זיין חמץ, לכאורה דאס איז פשוט. ס'איז דער גוי דאך א חלק פון דיך, ממילא מהיכי תיתי, זאגט די גמרא אז וואס? נכרי שלא כיבשתו, דאס איז לאמיר זאגן פשוט, עקסטרע לערן איך ארויס נכרי שכיבשתו, א נכרי וואס איז א חלק פון דיך, לכאורה וואלט עס געדארפט שטיין פונקט פארקערט, וואלט געדארפט שטיין שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם לערן איך ארויס אז דו מעגסט נישט מאכן הטמנה, און דו מעגסט נישט נעמען, מעגסט נישט נעמען חמץ פון א נכרי שכיבשתו, א נכרי וואס דו האסט איינגענומען, ווייל ער איז אלעס א חלק פון דיך. און אויף דעם דארף די גמרא פרעגן, און וואס איז מיט א נכרי שלא כיבשתו? א נכרי וואס דו האסט בכלל נישט קיין שייכות צו אים, פשוט א פרעמדע גוי קומט קלאפן אן דיין טיר, קענסטו אויפהאלטן מיין חמץ? אויף דעם וואלט מיר געדארפט זאגן די תורה, לא ימצא בבתיכם אינגאנצן נישט, אז אפילו דו האסט קיין שום שייכות נישט מעגסט נישט האבן דיין חמץ. און ממילא פרעגט די גמרא, כלפי עליה, לכאורה די וועג וואס די גמרא האט געשריבן איז פונקט פארקערט. זאגט די גמרא אמר אביי, זאגט אביי ביסט גערעכט, איפוך, מען דארף עס טאקע אויסדרייען, און ממילא זאג איך דיר אזוי, ווען די תורה זאגט מיר שבעת ימים שאור לא ימצא זאג איך פארוואס לא ימצא זאגט מען נישט דיינס מעג זיך טרעפן, און נישט א חלק פון א גוי וואס איז דיין גוי, די נכרי שכיבשתו, היות דער גוי איז דאך א שטיקל דיך, ממילא קענסטו נישט נעמען זיין חמץ. איי וואס וועט זיין מיט נכרי שלא כיבשתו, סתם א פרעמדן גוי אז ער קומט קלאפן ביי דיך אויפן טיר, אויף דעם שטייט לא ימצא בבתיכם קענסט בכלל נישט, און ממילא זאגט טאקע אביי און פשוט, איפוך מען דארף עס טאקע אויסדרייען, און ממילא זאגט זייער גוט פארענטפערט וואס די גמרא זאגט. זאגט די גמרא יעצט רבא אמר, זאגט רבא ניין, לעולם לא תיפוך, דריי מיר נישט אויס דא, די גמרא'ס וועג וואס די גמרא פרעגט איז יא ריכטיג, און ממילא זאגט ער אזוי, דו האסט פארשטאנען אז די גמרא פרעגט און זאגט אזוי, נכרי שכיבשתו, דאס ווייס איך פון שבעת ימים לא ימצא, שאור לא ימצא, שלא כיבשתו, דאס קען איך זאגן אז וואס, פון בתיכם. זאגט רבא, ס'איז בכלל נישט אויף דעם פסוק, מען רעדט דא אויפן רישא, און ממילא מען רעדט נישט אויפן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, נאר וואס מען גייט אויבן אויפן רישא, אזוי ווי די גמרא האט אנגעהויבן, די גמרא האט געפרעגט וואס איז דאך דא א סתירה מיט די פסוקים, האט די גמרא געענטפערט, לפי שנאמר ולא יראה לך שאור, אז דאס איז דער צווייטן פסוק, ממילא זאגט רבא, ס'גייט אויפן סיפא. די גמרא זאגט לא יראה לך שאור בכל גבולך, האב איך געזאגט אז וואס לערן איך ארויס פון דעם אז דיין חמץ מעגסטו נישט האבן, איך לערן אבער ארויס אויכעט אז אחרים דאס מעג איך יא האבן, איך לערן אויך ארויס פון דעם אז גבוה אז טאמער ס'איז הקדש חמץ מעגסטו עס אויך האלטן ביי דיך, און אויף דעם פרעגט די גמרא און זאגט די גמרא אזוי. דו האסט מיר יעצט געזאגט והרי שכל שלך אי אתה רואה אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה, דו האסט מיר יעצט געזאגט פונעם פסוק ולא יראה לך שאור בכל גבולך, לערן איך ארויס אז איך מעג האלטן שלך מעגסטו נישט האבן, אבער אחרים מעג איך יא האלטן, גבוה מעג איך יא האלטן, אויף דעם פרעג איך דיר, לכאורה ווען ס'שטייט אין תורה, ווען דו לערנסט ארויס לך און זאגסטו אז דאס קען איך ארויסלערנען אז אחרים, אנדערע חמץ מעג איך יא האלטן, אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו, לכאורה דאס איז דווקא ביי נכרי שלא כיבשתו, דער גוי דו האסט דאך נישט קיין שייכות מיט אים, און ממילא אויף דעם איז געווען די שאלה, פאלט ער אריין אין שלך אדער פאלט ער נישט אריין אין שלך, און אויף דעם זאגט די גמרא יא, דער גוי האט אויך א חלק פון שלך, און ממילא ער איז נישט שלך, ער פאלט אריין אונטער אחרים, און ממילא ווייס איך אז נכרי שלא כיבשתו, אים ווייס איך, נישט אזוי ווי אביי האט געזאגט אז ס'איז אסור, פארקערט, די נכרי שכיבשתו פאר אים איז מותר. אין לי אלא בנכרי שלא כיבשתו ואין שרוי עמך בחצר, אז ער איז מותר. און ממילא זאגט רבא אז די תורה קומט צו זאגן ולא יראה לך מיינט צו זאגן דווקא דיינס מעגסט נישט האבן, אבער אחרים מעג איך האבן, גבוה מעג איך האבן, און א נכרי שלא כיבשתו מעג איך אויכעט האבן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, זייער גוט דו זאגסט מיר אז וואס, נכרי שלא כיבשתו, היות ער האט נישט קיין שייכות מיט דיך, פארשטיי איך זייער גוט, פרעגסטו מיך, נו, מעג איך נעמען זיינס, זאג איך יא, זיין חמץ מעג איך האבן, און אויף דעם פרעגט די גמרא ווייטער, דאס פארשטיי איך זייער גוט טאמער ס'איז לא כיבשתו, אבער נכרי שכיבשתו, ושרוי עמך בחצר מנין, פון ווי ווייס איך אז אפילו א גוי וואס איך האב יא א שייכות מיט אים, איך בין בעל הבית אויף אים, פון ווי ווייס איך אז ביי אים איז אויכעט מותר? פון ווי ווייס איך אז ער איז נישט א חלק פון מיך און ממילא זיינס א חמץ מעג איך יא האבן? תלמוד לומר אויף דעם ברענגסט מיר דעם פסוק וואס דער פסוק זאגט ולא ימצא, אז וואס איז געשטאנען פריער אויפן ערשטן פסוק אז וואס לא ימצא, זאג איך דיר אז וואס? כיבשתו, ניין, עד כאן, פון אים קען איך נישט נעמען קיין חמץ, פארוואס? ווייל אין תורה שטייט לא ימצא, ס'טאר זיך נישט געפינען ביי דיך בכלל חמץ, און ממילא זאג איך דיר אז וואס? אז פון דא פונעם פסוק לערן איך ארויס וויבאלד אין תורה זאגט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, שטייט לא ימצא קומט מיר אויסצולערנען אז נכרי שלא כיבשתו, אז פון אים קען איך נישט נעמען קיין חמץ, און ממילא זאגט רבא די סדר פון די גמרא וואס די גמרא פרעגט מיט די שאלה ערשט פון נכרי שלא כיבשתו און שפעטער פון נכרי שכיבשתו איז א זייער גוטע סדר, אזוי דארף טאקע צו זיין דעם סדר, און ממילא זאגט די גמרא, איז לאמיר פשוט איבערחזר'ן וואס רבא זאגט, איז רבא זאגט האלט דעם סדר, די סדר שטימט, ערשט רעד איך פון נכרי שלא כיבשתו און שפעטער רעד איך פון נכרי שכיבשתו, איי לפי אביי האט עס נישט געמאכט קיין סענס, און ממילא אביי געקומען אויסדרייען, איז די תירוץ איז ווייל אביי האט געזאגט אז די שאלה פון כיבשתו דלא כיבשתו איז געגאנגען אויפן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, רבא זאגט ניין ס'גייט נישט אויף יענעם פסוק, די שאלה איז נישט געווען אויף יענעם פסוק צו זאג איך צו יא כיבשתו צו נישט כיבשתו, די שאלה איז געווען אויפן פסוק פון לא יראה לך שאור בכל גבולך אויפן צווייטן פסוק אויפן רישא ווי די גמרא רופט עס אן, אויף דעם איז געווען די שאלה, ווען ס'שטייט לך מיינט עס אויכעט די נכרי, מיינט עס דאך אחרים מעג איך יא, ס'מיינט דאך אויך אז גבוה מעג איך יא, אויב אזוי לכאורה לערן איך ארויס, לא כיבשתו, די אז איך האב נישט קיין שייכות מיט דעם גוי פארשטיי איך פאלט ער אויך אריין אונטער אחרים און איך קען נעמען זיין חמץ, אבער כיבשתו, טאמער ער איז א חלק פון דיך, דער גוי האט א שייכות צו דיך, אפשר זיין חמץ טאר איך נישט נעמען? אויף דעם זאגט די גמרא טאקע יא, תלמוד לומר לא ימצא, שטייט אין תורה שבעת ימים שאור לא ימצא, ממילא קען זיך בכלל נישט טרעפן אין דיין שטוב, היות דער גוי האט דאך א שייכות צו דיך, קענסטו נישט נעמען זיין חמץ, און ממילא זאגט רבא די סדר פון די גמרא איז זייער גוט געשריבן. אויף דעם פרעגט די גמרא, כ'פארשטיי נישט דיך רבא, והאי תנא מהדר היתירא, דער תנא האט דאך געזוכט און האט געזאגט אזוי, איך ווייס אז נכרי שלא כיבשתו אז ער איז מותר, פרעג איך דיך, ווי אזוי ווייסטו אז נכרי שכיבשתו, אז דער נכרי איז א חלק פון דיך, מעג איך אויך ארייננעמען זיין חמץ? און ברענגסטו מיך ונסיב לה קרא לאיסורא, ברענגסטו מיר א פסוק וואס די תורה שטייט דארטן שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, צו זאגן אז וואס? אז נכרי שלא כיבשתו, ביי אים איז אסור. זיין חמץ קען איך נישט נעמען, דאס הייסט טאמער ס'איז כיבשתו, די טאמער איך זאג אז וואס, דער נכרי האט א האט א שייכות מיט דיך דעמאלס איז עס אסור, אבער טאמער דער גוי האט נישט קיין שייכות צו מיך דעמאלס איז עס מותר, איך זוך דיך דא צו ברענגען א היתר פאר אפילו פאר א גוי שכיבשתו, אפילו א גוי וואס איז יא א חלק פון דיך, ברענגסט דו מיך א פסוק תלמוד לומר לא ימצא, ברענגסט מיר די תורה זאגט לא ימצא און ממילא א נכרי שכיבשתו קען איך נישט ארייננעמען. זאגט די גמרא, איך זוך דאך א היתר, איך זוך דאך נישט קיין איסור. זאגט די גמרא, משום שנאמר וויבאלד ס'שטייט אין פסוק, משום שנאמר לך לך, זאגט ער אזוי, ס'שטייט אין פסוק, ביי אונז שטייט ולא יראה לך שאור בכל גבולך, שטייט די ווארט לך, איך האב נאכאמאל אזא פסוק, א זייער ענליכע פסוק וואס שטייט אין ספר דברים ולא יראה לך שאור בכל גבולך, לכאורה, ביי אונז האב איך געדרשנט דעם לך, אבער דארטן ולא יראה לך שאור בכל גבולך אין ספר דברים, איך האב נישט קיין שום וועג, איך האב נישט קיין שום זאך אויף צו מסביר זיין פארוואס שטייט דארטן די לך, און ממילא זאג איך אז וואס? אז די לך איז איבעריג, און ממילא נעם איך דעם לך ארויס פון דעם פסוק דארטן, און איך ברענג עס אריבער צו א צווייטן פלאץ, און איך ברענג עס אריבער צום פסוק וואס אונז האבן געהאט פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, שרייב איך כאילו ס'שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא לך בבתיכם. און ממילא וואס קומט מען צו אויסלערנען דעם לך דא? קא משמע לן אז אפילו ס'איז א גוי וואס איז דיינס, ער האט יא א שייכות צו דיך, נאך אלץ זאג איך אז וואס? אז ס'נישט דא קיין איסור, ווייל למעשה איז ער נישט קיין לך, ער איז נישט א חלק פון דיך, און ממילא וויבאלד ער איז נישט א חלק פון דיך, קומט אויס אז אפילו דער איז א נכרי שכיבשתו, דאס הייסט דו האסט בעצם א בעלות אויף אים, נאך אלץ זאג איך די הלכה איז אז וואס? דו מעגסט יא האלטן דיין חמץ פון אים, און ממילא זאגט ער, משום שנאמר לך לך תרי זימני, איז וואס איך רבא האב דיך געוואלט זאגן, אז איך האב דיר געזאגט אין תורה שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, האסטו געמיינט צו זאגן אז דער פסוק קומט מיר לאיסור, און צו זאגן אז נכרי שכיבשתו איך קען נישט נעמען זיין חמץ, זאג איך דיר ניין, דער פסוק קומט מיר פארקערט אויף מתיר צו זיין, ער זאגט מיר אז אפילו א נכרי שכיבשתו, אפילו דו ביסט בעלות אויפן גוי, נאך אלץ מעגסטו אריין נעמען זיין חמץ, פארוואס? ווייל למעשה איז נישט לך, ס'איז נישט דיין אייגענע חמץ, ס'איז דאך יענעמ'ס חמץ, און ממילא קומט דאך אויס, זאגט רבא אזוי, אז סיי נכרי שכיבשתו, און סיי נכרי שלא כיבשתו, אייביג איז די הלכה איז אז וואס כ'קען אריין נעמען זיין חמץ, איז מילא פון די פסוק וואס שטייט ולא יראה לך שאור בכל גבולך לערן איך ארויס דווקא דיין חמץ קענסטו נישט נעמען, אבער אחרים, אבער גבוה, אדער לא כיבשתו סתם א פרעמדן גוי, דאס מעג איך אויך האבן. יעצט וואס וועט זיין מיט נכרי שכיבשתו, טאמער די גוי איז יא א חלק פון דיך פון ווי ווייסטו אז זיין חמץ מעג איך אויסנעמען? תלמוד לומר לך, איך נעם דעם לך פונעם איבריגן פסוק אין ספר דברים, און איך לייג עס אריין צו שבעת ימים שאור לא ימצא לך בבתיכם, און ממילא זאג איך אז דווקא דיין חמץ איז אסור, אבער די גוי וואס כיבשתו, די גוי וואס דו ביסט יא בעלות אויף אים, אויף אים איז נישט געזאגט געווארן און ממילא מעג איך יא האלטן זיין חמץ. זאגט די גמרא ווייטער אמר מר, זאגט מר, האט מען געהאט פריער יכול יטמין ויקבל פקדונות מן הנכרים, האט מען געזאגט אפשר איך וואלט געקענט מיינען אז וואס איך מעג נעמען מקבל זיין פקדונות מן הנכרים, און ממילא איז געשטאנען תלמוד לומר לא ימצא, דאס איז אויך געווען א גמרא וואס מען האט געהאט געלערנט אויבן, איז געשטאנען אז וואס איך וואלט קען מיינען אז איך מעג נעמען פונעם גוי, איך מעג נעמען מטמין זיין דארטן חמץ, תלמוד לומר לא ימצא, איז געשטאנען אין פסוק לא ימצא בבתיכם, האב איך געזאגט אז ניין, איך טאר עס נישט מטמין זיין, טארסט נישט נעמען גוי, און טארסט נישט נעמען חמץ פון א גוי. שפעטער געשטאנען, האמרת רישא, אויף דעם פרעגט די גמרא, האמרת רישא שלך אי אתה רואה, אבל אתה רואה של אחרים ושל גבוה. פרעגט די גמרא בעצם א פשוט'ע קשיא, איך האב דא צוויי פסוקים, אין איין פסוק שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, האב איך ארויסגעלערנט אז דו מעגסט נישט מטמין זיין און דו מעגסט נישט נעמען חמץ פון א גוי. שפעטער האב איך נאך א פסוק, אין די רישא האט מען געברענגט נאך א פסוק, לא יראה לך שאור בכל גבולך, האב איך ארויסגעלערנט דארטן אז וואס? אז דווקא דיין חמץ מעג איך נישט נעמען, אבער אחרים, נישט קיין פראבלעם. גבוה, הקדש, נישט קיין שום פראבלעם. לכאורה די פסוקים זענען דאך ממש א סתירה איינס מיטן צווייטן. אין דעם צווייטן פסוק זאגסטו מיר ולא יראה לך שאור בכל גבולך זאגסטו מיר אז אחרים איז מותר, שפעטער פון ערשטן פסוק פון שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם זאגסטו מיר ניין, אז נכרי איז אסור. פארשטיי נישט, איז אחרים מותר אדער איז אחרים אסור? וויאזוי ארבעט דאס? איז עס יא מותר אדער איז עס נישט מותר? לכאורה איז דאך ממש א סתירה די צוויי פסוקים. אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, ס'איז נישט קיין קשיא, הא דקביל עליה אחריות, הא דלא קביל עליה אחריות. דא רעדט זיך אז ער האט יא מקבל געווען אחריות, און ממילא ווען אין די פסוק שטייט שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, האבן מיר אונז גע'דרש'נט אז וואס? אז איך קען נישט נעמען חמץ פון א גוי, דאס רעדט זיך אז דו האסט מקבל געווען אחריות, פשט איז אז דו האסט זיך גענומען רעספאנסיביליטי פאר דעם חמץ, און ממילא וויבאלד דו האסט גענומען רעספאנסיביליטי פאר דעם חמץ, זאג איך אז וואס? שבעת ימים שאור לא ימצא בבתיכם, ס'איז דיינס, דו האסט גענומען אחריות אויף דעם, און ממילא קענסטו נישט אריין נעמען חמץ פון א גוי. מה שאין כן אינעם צווייטן פסוק איז געשטאנען, ולא יראה לך שאור בכל גבולך, וואס דארטן האסטו מיר געזאגט אז וואס, אז אחרים מעג איך יא נעמען, איך קען נעמען חמץ פון אחרים, רעדט זיך עס דארטן אז וואס, דו האסט נישט גענומען קיין אחריות, היות דו האסט נישט גענומען קיין אחריות, האט עס גארנישט מיט דיך, און ממילא זאגט די תורה מיר ולא יראה לך שאור, דיין חמץ איז א פראבלעם, אבער נעמען א צווייטנס חמץ, נישט קיין שום פראבלעם, און ממילא דווקא שלך איז אסור, אבער אחרים איז מותר, ווייל מען רעדט זיך אז ס'איז געווען אן קיין אחריות. דערציילט די גמרא כי הא דאמר רבא לבני מחוזא, אזוי ווי רבא האט געזאגט פאר די מענטשן פון בני מחוזא, בעירו חמירא דבני חילא מבתייכו, פארברענטס דעם חמץ פונעם מיליטער פון די סאלדאטן וואס ליגט אין ענקער שטוב, ווייל כיוון דעילא מיגנב, ווייל אויב וועט עס ווערן גע'גנב'עט, אדער ועילא מיתבד אדער עס וועט ווערן פארלוירן ברשותייכו קאי, ובאיתו לשלומי, אויב אזוי ביסטו שולדיג, און ממילא עסטו מוזן גיין צאלן, איז פשט איז דו האסט דא א שטיקל בעלות, דו האסט גענומען אחריות, פשט איז אז ס'איז דיינס, אויב אזוי כדלכון דמי ס'איז אזוי ווי ס'איז דיינס, ואסור, און ממילא איז עס אסור. ממילא ווען דו האסט מיר געפרעגט לכאו' האב איך דאך א סתירה, אין איין פסוק זעה איך אז נכרי טאר איך נישט נעמען, איין פסוק זעה איך אז אחרים מעג איך יא נעמען, לכאורה וויאזוי קלאפט דאס צוזאמען? די תירוץ איז אז ס'ווענדט זיך, אויב ס'איז געווען באחריות דעמאלס זאג איך טאקע אז די נכרי איז אסור, טאמער ס'איז געווען שלא באחריות זאג איך טאקע אין תורה שטייט ולא יראה לך שאור, דווקא דיינס איז אסור, אבער אחרים אדער גבוה איז נישט קיין שום פראבלעם און איך מעג ארייננעמען אזא חמץ צו זיך אין שטוב אריין.